Ada Hamzah Squishy nih. Oke guys, sebelum kalian lanjut video ini, jangan lupa di like, comment, and subscribe di bawah ini, dan klik notifikasinya supaya kalian gak ketinggalan video selanjutnya. Oke, next action. Oke teman-teman, Hamzah Squishy-nya arah sana. Oke, langsung aja kita ke arah sana yuk. Kita sudah sampai. Assalamualaikum Bu, apakah di sini Hamzah Squishy? Iya. Oh iya, yang bagian jumbonya yang mana? Mana? Kalau bagian yang ori? Itu. Kalau bagian yang mini yang mana? Itu. Oke, terima kasih ya Bu. Shopping bag-nya mana? Ini. Oke, terima kasih. Aku pengen ke bagian ori dulu ya. Oke, ini ada yang gambar mouse. Aku suka. Ini ada yang gambar Markuris. Aku juga suka. Oh, ini ada yang ori, yang orinya tapi panjang. Oh my god, sosmed. Cakep banget ini, seru banget. Aku juga mau beli. Oh iya Mbak, itu aku taruh di situ shopping bag-nya, nanti Mbak taruh-taruhin ya. Ya. Oke, yang pertama ini ada Squishy. Ini empuk banget Squishy-nya. Taruh ya Mbak. Terus ini ada yang mini tapi panjang. Oh my god, ini sosmed. Ini juga ada yang ekstra mini banget. Oh my god, cakep. Terus ini ada Uranus. Ya Allah, jatuh. Ini ada Uranus guys. Tuh tulisannya Uranus. Udah slow, aku nggak mau beli. Ini ada yang ori mini. Mini ori. Ini ya Mbak. Ini gambar apa ya guys? Kayaknya ini jelas deh, aku nggak suka. Terus ada yang ini. Ini aku juga yang ini aku nggak suka. Next, aku pengen ke bagian yang jumbonya. Astaga, ini jumbo banget. Ini ada yang jumbonya panjang. Ini gambar fuck guys. Taruh Mbak. Monyong jatuh guys. Ini empuk banget, aku suka. Taruh di keranjang Mbak. Shopping bag salah. Ini ada yang persegitiga. Tapi ini yang jumbonya ya. Lihat tuh, ada gambarnya. Ini ya Mbak. Ini yang ekstra jumbo ya Mbak? Iya. Ini slow banget. Mau nih Mbak, taruh. Coba yang ini. Ini yang ekstra jumbo. Yang tadi kan ekstra banget jumbo. Kalau ini yang biasa doang. Aduh, jatuh. Aku juga mau beli ini Mbak, yang ini. Oke. Mbak kembali ke kasir lagi. Oke guys, ini shopping bag-nya dan di dalamnya udah ada Squishy-nya. Saatnya aku pengen bawa ke kasir dulu ya. Ini ya Mbak, tolong totalin. Oke. Jadi berapa Mbak? 4.000. Ini ya uangnya. Terima kasih. Ya guys, jangan lupa di like, comment, and subscribe di bawah ini.